An lo ke. Kali neli lahai pirthe alam he pupelo ti, the nangli bang pulo Karbi. Pirthe alam si pu nangpo, nangli ta pirthe si kedo le. Ma nangli sining do kedo boi chitin ma. Ai nangli ya ke Sar Eng Arleng lam aron ningje peme thai ho. Bai Sar Eng kalilo, nanglitum la Sar si seta nangli ta ningkan 30 ke soselo bo. Neli nai pui bang lalo. Mature lo bo nangli ta. Lalo ti lailo, ajal. Mature lo bo nangli he. Ajal. Mature kalilang ma, nangli brain abang. Ajal chethan ta Karbi atum an ne ke apena nakur chidun-et nangpo pu alo ma nangli target abang ke. Neli le ke pu ne dun-et nangji pu neli mantu le pu. Te nangli pamoi ningje ke lason pinalo. Government sakori keklem do bang dun nangkoklo. Kadokave ta he dun nang-et pu he. Dun nang, aning kehang atum un ate dunde det tame lo bang. Halo dak kedover atum ke bang dun nangkoklo. Chetokdetlo bang. Te dak Karbi Anglong atum an ente jo sok. Akur ta kedun pu kali det le. Kachetokdunpo abang le. Akur kedun ke neli piso ke akur kedun ke Teronpi akur lo kedun. Pada government along etok nangkoklo Teron pu, te Ingti Kathar pu. Apena akur chetoklo lake India apdang sita bang government atum asonsi klem. Ta Karbi atum bang lake neli matha ateng te heno pu alam si neli matha dam madu Karbi ta lason bang heno. Heno lo sita henopik an ne nang do-olang le. Akur hian che-endet dak ako do-olang le. Halatum an bisa serak no ne. Kalilo. Neli kur hian le ke-en kalidet ke. Acha, ente nangli chini ateng pulotangte la Karbi atum an abang ke. Hala ke Bajrai ke akur, hala ke aphrang ke. Elo ti choklo la. A-ok avi ta Bajrai a-ok avi si kedo ke hala ke. Kali itum a-ok avi ke phophe ke. Phophe, phophe. Seta neli na, lailo he. Ne pilo nangli ta ambe hang, kamanghu re. Te kamanghu mane neli mathai abang ke lalo, nang non nangli ke ningje ateng pulotangte mane la Karbi atum an abang ke, apena nakur abang ke, mane chetokdun me pu ajat abang lo bo nangli jongjong abang tha abang ke. Karbi atum ke chetokdundedet tangte chetok nangli India government along, Assam government along klepin pen, ba klem seta chetokdundepin ta un ponte lake mesenlo. Seta la apiso, amatsi neli piso ke Bongali, bang Bengali a-ain pensi Assam government alongsi endunlo, Assam government atengsi. Nangli ba. Ane nangli chinine ma neli piso Bengali pu. Oh, chinidetlo. Neli alangliphan non. Nang non na neli nangthanpo. Non alangliphan jongsi neli piso aphan Teronpi pu neli bidetlo. E-ok avi je phone nangnepo pusi piso en nangne ke mati. Ikur ijan en nangnepo ke mati di. Oh, oh. Neli ok avi ke kalidet. Ke phophepinlo. Bongali he lake. Lapen seta tika kedo ahut akur dunlo, akur ponlo neli ong atum. Teronpi pulo. Amatsi identity card along Teronpi pu chetoklo. Dei.